flood, you can't live it twice. Okanye nje okwesimkhathi xa sibona kunzima. Always isikhala ngebhadi. Sesiqala ukuxhomekeka so that's why sihlupheka. Ezweni kunzima nokuqaleka isizwe sundu siyaqhekeka budlobongela buyaqhubeka izimilo zabantwana zatwebeka. Namajita yamithisa after the peak wabantwana. So kulapho vuka ingxabano uthathathi kuyohlukwana abantwana bakhuliswa ngokuxoka isikhulu ezingazimintsana. After so many years, xokhumenyane vuka inqala cause ubomi esiphilayo bufana nje nencindi ekhala. That's why xa bebodwa ubona inyembe ziphalayo omnyeke enzingaboni. Cause embuhluphekile mother have to hustle on the street ukuze umntwana laletyile. Do all those things cause kufuneka efundile. Even naseklasini usifisha yedwa hlala ekoneni. Njengegusha emnyama edla yodwa emadlelweni. Imeko enzima uyichaza cause ehlekwa nasesikolweni. To win without the fun is not so easy at all. Even wesixa umthetho just to wake up and fall. Ungamazi ngithile izwi engashayi nekhona. Every time I go around I don't see any changes. It's poverty and the black clock accompany the pages. If you struggle don't give up. I've been through those stages. Udlala ebusweni kude kunqaba umoya xa bebona esatweni basenze ngcono kunawe kukuphuma ensokolweni kuba behlala esameleni wena usahlala etyotyombeni. God has a plan ubube lapha emhlabeni. No one must judge you noba sonxiba kapep kuba bona bephucukile ngokuba kujonga njengescript bahlekisa ngawo nasestratweni kumama kweselitep. Please don't go down noma bazali behlala bexabanye inkosi edonation yamanye amakhaya kuyafana. Ehlobo siphila ngalo ingathela lusathana namakhaya iyaqhekeka ngokukufa kuthatha indawo winishisa come and go nosathana umengenyawo bamelwana basavali oyintoni nabawo noluthando alisekhunto phambili lemali nasesitratweni asonwabanga loluthando uphathe isikhale nxa yemeko zamakhaya abanye bade bashiyilana ulukane sibathanayo nxa yezinto zomhlaba nxa yenhlungu zalo mhlaba hlale sibika amahlaba lubuthi nxa sibulalana singoxa siphaqulana ngesabonwa nabantwana izithuko sidonela bamelwane bengavale esitratweni benyembana bengafuna ukuxolelana asatheni ngokubulisana kiyo zibeni apha emhlabeni esinyathelana.